Rwan ta dwi yma heddiw i ddeud hanes sefydlu yr amgueddfa. Mae'n amgueddfa arbennig iawn, un sy'n cofhau bywyd a gyrfa David Lloyd George. Mae amgueddfa sy'n cofnodi bywyd Prif Weinidog yn beth prin iawn. Yr enghraifft orau arall ydy'r ganolfan ar amgueddfa sy'n cofhau Winston Churchill yn y Churchill War Rooms yn Llundain. A hefyd mae gartra rhwng 1924 a diwedd ei oes yn Chartwell yn cael ei redeg ar Ymddiriedolaeth Genedlaethol hefyd ar agor i'r cyhoedd. Felly mae amgueddfa Lloyd George yn un arbennig iawn. Mae'r ymchwil i ddarganfod hanes yr amgueddfa yn un sy'n parhau i fynd rhagddi. Mae mwyafrif o'r gwybodaeth wedi ddarganfod drwy edrych drwy archifau yn yr archidu yn Gaernarfon, enghraifft cofnodion pwyllgor, coleg coffa, cofnodion cyngor Sir Gwynedd, toriadau papur newydd, llythyra, a llyfr 30,000 Yesterdays, sef cofiant Anne Parry, a fy'n ysgrifenyddes i Lloyd George, ac a ddaeth yn guradur ar yr amgueddfa. Felly, o lle daeth y syniad i sefydlu amgueddfa iddo fo? Wel, yn ystod ei fywyd, cyflwynwyd nifer o ryddfreintiau gan ddinasoedd a threfi i Lloyd George, i ddiolch iddo am ei waith gan amlaf am ei gyfraniad yn arwain y wlad yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf. Bydd o fynegiwth i ail wraig Frances y byddai'n dymuno ar ddangos rhain i'r cyhoedd. A wedi farwolaeth ym 1945, aeth Francis ati wireddu ddymuniad. Bydd ei gasglu ynghyd y mwyafrif o'r casgedi rhyddfraint, ac mae yna nifer o lythyrau ganddi at dinasoedd a threfi'n gofyn amdanynt wedi goroesi. Erbyn 1946, roedd arddangosfa wedi ei chreu o'r rhyddfreintiau a'i gosod yn neuadd y pentra yn Llanysdundwy. Yn neuadd roedd Lloyd George wedi talu amdani ar hoi'r pentre. Roedd yr arddangosfa'n cael ei gwarchod dydd a nos gan ddynion o'r pentre, a bydd 29 o filoedd o ymwelwyr yn weld yr arddangosfa dros yr haf. Symudwyd y casgliad wedyn a'i gosod mewn ystafell ym Mhen y Bont, tŷ ger y bont yn y pentre a fu unwaith yn swyddfa bost. Yna sefydlwyd ymddiriedolaeth i redeg yr amgueddfa, ac ymysg yr ymddiriedolwyr roedd Francis a brawd Lloyd George, sef William. John Petts yr arlunydd oedd y curadydd cyntaf, ac fe olynwyd yn 1951 gan Anne Parry, cyn ysgrifenyddes Gymraeg Lloyd George. Mae darlun gan John Petts o Lloyd George gyda cwm pennant yn y cefndir i weld yn yr amgueddfa tu cefn y dderbynfa, ac ar glawr llyfr yr amgueddfa. A mae gennau gopian fan hyn i chi, a mae yna gopi bawb fynd adra efo nhw heddiw yma. Hefyd, yn ddigon diddorol ym 1948, fe ddatganodd Iorwerth Peat, amgueddfa Werin Cymru ar y pryd, ddiddordeb yn yr amgueddfa. Roedd yn gobeithio'n y dyfodol y byddai'r amgueddfa'n ganolfan a fyddai'n casglu ac arddangos eitemau o ddiddordeb addysgiadol ac hanesyddol lleol, ac roedd yn gweld cyfle yma i greu cnewyllun o amgueddfa Werin a fyddai'n adrodd hanes bywyd o this very Welsh part of Wales. Tra roedd yr amgueddfa yn cael ei sefydlu, roedd hefyd syniadau yn cael ei ystyried ar gyfer creu cofeb parhaol i Lloyd George yn y pentre. Y syniad gwreiddiol oedd sefydlu coleg amddeithyddol sirol. Hon fyddai y prif goleg yn y sir. Fe roddodd Frances 11 erw o dir i gyngor Sir Caernarfon. Hefyd fe lansiwyd cronfa pêl ac fe sefydlwyd pwyllgor coleg goffa Lloyd George. Roedd Francis a Dr William George ar y pwyllgor yma hefyd. A dyma ddyfyniad gan Frances am y weledigaeth. A village college in this neighbourhood where boys and girls, instead of having to go far afield to complete their educations, could be prepared for country occupations and country life. In such a college, there would be, in addition to the usual subjects, facilities for instructions in rural industries of all kinds. It would serve as a community centre for youth services and adult education combined. Y penser oedd i adeiladu'r coleg oedd Clough Williams-Ellis, sef y pensaer a ddyluniodd Portsmeirion. Fe groesawodd yr awdurdod addysg lleol y cynnig yma, a fyddai'n cynnwys neuadd, ystafell gerdd, ystafell gyffredin, llyfrgell, ystafell ymarfer, swyddfeydd, ystafelloedd dosbarth, ystafelloedd gwyddoniaeth ac ystafelloedd gwaith. Ond pam coleg amaethyddol?
Wel, roedd gan Lloyd George angerdd mawr tuag at ffermio a thyfu ffrwythau a llysiau. Sefydlodd fferm yn ei gartref yn Church, Surrey, ac fe enillodd llawer o wobrau am dyfu cynnyrch. Ac mae hyd yn oed mafon wedi enwi ar ei ôl, The Lloyd George Raspberry fel y gelwyd. Fe ymystynodd ei ddordeb i'w yrfa gwleidyddol. Roedd gan weledigaeth ar gyfer gwlad llawer mwy cynhyrchiol, lle roedd hawliau gweithwyr ac ansawdd ei bywyd yn cael ei gwella. Hefyd roedd cofeb o'r math yma yn cael ei weld fel un teilwng i gofio am Lloyd George, ac yn ôl cofiant Anne Parry, cafodd ei ysbrydoli gan y syniad i honour the dead by serving the living. A nododd hefyd, a more fitting memorial could not have been chosen than such as minister to the social and cultural needs of the statesman's own people. Penderfynodd Anne Parry gofnodi penblwyddi Lloyd George drwy ofyn i fwrdeistreffu seneddol y bydd o'i cynrychioli gyfrannu rhywbeth arbennig at y coleg goffa y bwriadwyd ei hadeiladu. Y cyntaf i ymateb bwrdeistref Caernarfon, ac ar Ionawr yr ail ar 15, 1952, cyflwynwyd y prif giatia, a hein ydy'r prif giatia'r amgueddfa heddiw. Yna, ar Ionawr ail ar 15, 1954, cyflwynodd Pwllheli giatia, sef yr rheini sydd gyferbyn ar bedd, ger rhan uchaf o dir yr amgueddfa. Roeddynt wedi cael ei dylunio gan Clough Williams-Ellis a'i gwneud gan Foundry Porthmadog. Ond yna bu'n rhaid ymatal rhag byrhau gyda'r prosiect. Ac erbyn 1956, roedd yr apel i sefydlu coleg mewn trafferthion. Wel pam? Yn bennaf, nid oedd wedi ennill cefnogaeth aelodau eraill o'r teulu, dim ond Frances a William George. Nid oedd Winston Churchill y prif weinidog ar y pryd yn gallu'r cefnogi'r fenter oherwydd the deceased statesman's children were opposed to it. A dwi wedi cael hyd i nodi'n drafft gan William George ar y mater. Dwi ddim yn siŵr os ydy cael ei ryddhau, ond mae o yn nodi ymateb y pwyllgor. It was at one time thought that a suitable national monument might be erected in the centre of the village, in which my late brother was brought up, and a movement with this end in view was initiated by the Dowager Countess and attained a considerable measure of success. But when the Prime Minister was informed that this movement was disapproved of by the deceased statesman's children, he decided that he could not give it its official sanction. The Prime Minister added that in his opinion, a national monument would in due course be set up within the precinct of Westminster itself. The repercussions of this announcement were such that the committee in charge of the original movement confined their exertions to the erection of a monument less ambitious in character, but equally to the main object in view. This monument will be erected on land adjoining the Village Institute, on land which has already been conveyed by Lady Lloyd George to the Carnarvonshire County Council for this very purpose.